Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih wa kafaa billahi shahida. Alhamdulillahilladzi hadana li hada وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته المطهرين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. صدق الله العظيم. فضيلة المحترم sahabat saya Tuan Imam Haji Hanif yang kami muliakan, Tuan Bilal, yaitu Ustaz Anis, para hadirin, para masyayikh, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang paling manis kita ucapkan di malam yang mulia ini, di awal bulan Muharram yang sentiasa kita hormati ini, melainkan bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala, di mana dengan nikmatnya tuan-tuan, puan-puan dengan saya ditempatkan pada malam ini di posisi yang terbaik, yaitu di rumah Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi, tidak ada tempat yang paling indah dan yang paling dimuliakan oleh Allah melainkan rumah-rumahnya yang namanya dia adalah masjid. Tidak ada doa yang paling mudah diterima oleh Allah atau istilah bahasa Arab istijabah, melainkan orang yang berdoa di dalam masjid. Dan tidak ada istilah i'tikaf dari jutaan tempat di dunia, melainkan hanya orang yang beriktikaf dalam masjid. Dan tidak ada tempat yang paling banyak dibentuk majelis ilmu pada zaman Khulafaur Rasyidin, pada zaman Imam Mujtahid Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Ahmad bin Hanbal, melainkan dalam masjid. Sehingga turunlah ayat la masjidul ussisa 'ala taqwa. Ini menandakan bahawa betapa mulianya orang-orang yang dipanggil oleh Allah yang berada di rumah-rumah Allah ini. Dan kita tahu kemungkinan di luar sana ada ramai lagi orang-orang yang belum sempat sujud. Kebarangkalian ada di tengah jalan, atau kemungkinan mereka sibuk di hospital-hospital. Ada sebagian tak boleh berjalan, ada sebagian tengah dioperet, tapi nampaknya tuan-tuan dengan saya berada dalam posisi yang terbaik. Kita dapat sujud bersama dengan imam, kita dapat amin bersama dengan imam. Sekali lagi bersyukur kehadirat ilahi pada malam yang indah ini. Tuan-tuan dipanggil oleh Allah untuk mensyiarkan agama Allah. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Dan kita tahu bahawa inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubarakah. Dan ini adalah masyhur bukan hanya dalam ayat tapi dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidakkah tapak dunia ini yang pertama dicipta oleh Allah adalah untuk sujud, yang namanya adalah Mekah? Tidakkah di antara tapak-tapak di dunia bumi yang Allah cipta yang terbaik adalah 3 tapak, ketiga-tiganya dia adalah masjid. Dan Nabi buat satu pengumuman maklumat yang hebat, la tushaddu rihal illa ila salasati masajid
tidak digalakkan untuk melangkah, melancong, mencari apapun juga di dunia semua pergerakan manusia, melainkan ketiga masjid. Sekali lagi, yang Nabi sebut dia adalah masjid. Semua masyhur masjid ini, Masjid An-Nabawi, Masjidil Haram, Masjid Al-Aqsa. Ketiga-tiga tempat ini Allah sebut satu ruang yang sama, dia adalah masjid. Bahkan apabila Nabi mengajarkan tuan-tuan rukun qauli yang paling besar, yaitu Al-Fatihah, di mana Nabi mengajarkannya adalah juga di masjid. Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, Imam Malik, Abu Hanifah, bagaimana dia dipuji oleh umat, dibesarkan oleh umat. Tidak ada dalam sejarah yang disebutkan bagaimana keluarganya, tidak. Bagaimana nafkah istrinya, tidak. Bagaimana dia keadaan ekonominya, tidak. Yang disebut adalah ilmunya. Ketiga-tiga keempat imam mujtahid ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tapak kehidupannya lebih banyak di masjid daripada di luar masjid. Dan bahkan kita maklum, apabila sejarah yang begitu menggemparkan dalam istilah yang namanya adalah al-hijrah, tidakkah Rasulullah walaupun hijrah itu pada bulan Safar, dia bukan pada bulan Muharram, di bulan Safar, tetapi inisiatif oleh Sayyidina Umar yang begitu cerdik sekali, maka Islam memilih untuk berhijrah adalah di bulan Muharram. Tetapi kita maklum pergolakan yang begitu besar, kemudian ujian yang begitu besar datangnya kepada Nabi dan orang Islam di Makkah Mukarramah sampai ke puncaknya. Nabi bersumpah itu, wallah inna ila khairu ardillah wa ilayhi, demi Allah wahai Makkah, engkau adalah bumi Allah yang paling saya suka dan yang paling saya sayang. Walau ukhrijtu minha lam akhruj, seandainya saya tidak diusir daripada bandar Makkah, saya tidak akan keluar daripada bandar Makkah. Sekali lagi hadirin, apabila Nabi sampai di Madinah Al-Munawwarah, apa reaksi, apa yang dibuat oleh Nabi? Sekali lagi, hanya satu istilah, dia adalah masjid. Yang terkenal dengan istilah masjid Quba. Dan kita maklum, di Madinah tidak ada istilah umrah. Yang ada umrah adalah di Mekah. Tetapi hebatnya tapak pertama yang dipinang oleh Nabi, yang namanya Masjid Quba, disebutkan dalam hadis yang sahih. Sesiapa yang berwudu man tawadda fi baitihi wa shalla fi Masjid Quba kana kaman adda umrah. Hebatnya sekali lagi dia adalah masjid. Sesiapa ambil wudu di rumahnya, tentu kalau jemaah umrah atau haji jadi hotel, kemudian berangkat ke Masjid Quba, sama pahalanya dengan orang yang menunaikan ibadah umrah walaupun hanya 2 rakaat. Hadirin, kenapa hebat sangat? Sebab dia adalah masjid. Itu adalah kufur. Dan kita tahu bagaimana sekarang apa yang terjadi apabila Nabi dipanggil untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk menerima arahan sembahyang. Tidakkah perjalanannya dari masjid ke masjid bukan antara tapak lain, bukan antara hotel dengan hotel, bukan binaan tempat manusia mencari kehidupan, tidak, bukan madrasah, bukan university. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sekali lagi disebut minal masjidil haram, dari masjid, ilal masjidil aqsa, daripada ke Masjid Al-Aqsa. Semuanya tidak boleh lagi difikir, ditafsir persoalan yang lain. Jadi betapa mulianya tuan-tuan, dan alhamdulillah bersyukur malam ini sesibuk apapun, sebesar apapun, membunuh apapun masalah yang kita hadapi, yang pasti malam ini berada di masjid. Mudah-mudahan tuan-tuan dengan saya dibagi kesehatan yang baik oleh Allah, dimuliakan oleh Allah, setitis amanan malam ini dapat menentukan untuk dimudahkan urusannya nanti di alam akhirat atau di padang mahsyar yang begitu dahsyat sekali. Hadirin, agak lama kita tidak berjumpa, mungkin dalam 4-5 bulan atas sebab-sebab tersendiri. Tetapi bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh yang merubah takdir, tidak boleh menentukan takdir melainkan Allah. Kita maklum, alhamdulillah, malam ini kita dapat bersama. Di depan saya nampaknya ada 2 kitab. Dan yang pertama, biasa Riyadhus Shalihin yang biasa dibaca oleh salah seorang penceramah di sini. Tetapi malam ini saya ambil kitab Ahwalul Mustafa. Saya berkeyakinan bahwa
Apabila berbincang ilmu mesti ada rujukan. Kalau kita bicara tafsir, mesti ada rujukan kita tafsir. Kebiasaan tafsir Jalalain, tafsir Safwatul Tafsir, tafsir Al-Ahkam, tafsir Al-Qurtubi, kemudian tafsir Munir, kemudian tafsir Al-Hazzar, kemudian tafsir Al-Zamakhsyari, macam-macam kita tafsir. Jadi untuk menentukan benar dan tidaknya perbincangan mesti ada rujukan. Apabila kita berbicara hadis, tentu di sana ada hadis yang sifatnya adalah kitab Al-Muwatta karangan Imam Malik. Berikutnya adalah kitab Bukhari, berikutnya adalah Muslim, An-Nasa'i, At-Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Ahmad dan sebagainya. Tetapi malam ini hadirin kita berbincang satu kitab yang agak tebal, Ahwadul Mustafa, yang di dalamnya juga bermacam ragam hadis yang menyebutkan tentang sikap dan cara Nabi berkomunikasi. Dan ini sangat penting. Saya beli ini dari sahabat saya daripada Syria, dan ini agak hebat sekali. Berkaitan dengan apa? Nanti kita akan tahu. Jadi menandakan bahwa betapa lengkapnya yang namanya Nabi, betapa hebatnya Rasul ini, sehingga disebutkan dalam kitab At-Tadhkirah karangan Imam Al-Qurtubi. Jadi apabila nama-nama kitab saya sebut, harap-harap tuan-tuan kurang-kurang mendengar itu. Semuanya adalah rujukan bahasa Arab. Saya akan suka yang bahasa Arabnya adalah Ori. Ori maknanya ya macam ini, macam ini. Kita tidak perlu lagi risau benar atau tidak. Jadi tidak juga disebutkan bahwa apabila seorang jenazah, sudah dimasukkan yulhaq kaliyallahan, ja'al malaka, confirm akan datang dua malaikat yang tidak perlu menunggu lama. Kenyataannya apabila Nabi menanam salah seorang sahabat di Madinah termasuk Sa'ad bin Mu'adz, yang barangkali tuan-tuan ingat dulu, seorang sahabat yang meninggal di Madinah dikuburkan di kuburan yang terhebat, Baqi. Dari mulianya ruh ini tidak kurang 10.000 malaikat mendoakan kepergiannya, dan arsy Allah dibuka memberikan penghormatan kepada ruh ini. Bayangkan, disembahyangkan, diimamkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, anak didik Nabi, sentiasa salat jamaah dengan Nabi. Tetapi Nabi buat kenyataan, sehebat-hebat manusia macam Sa'ad bin Mu'adz, apabila masuk ke liang lahat, apa dia? Qadumma, tetap dihimpit oleh yang namanya istilah kubur. Walakin ruhiyah, tapi cepat-cepat direndahkan. Tidak kira siapa orangnya, walaupun semulia-mulia Sa'ad bin Mu'adz, dari hebatnya roh ini tatkala dicabut oleh Allah, ribuan malaikat menyaksikan dan mendoakannya. Nabi yang menjadi imam, Nabi yang mendidiknya, arsy Allah dibuka sebagai tanda penghormatan kepada insan ini. Tetapi yang namanya alam kubur tetap alam kubur. Jelas sekali dalam konteks ini. Di antara soalan dua malaikat yang terkenal, malaikat Munkar dan Nakir, hal ta'rifu ala hadzal rajul, adakah kamu kenal dengan lelaki ini? Siapakah yang dimaksudkan lelaki ini? Yang menentukan antara iman dan bukan iman. Kalau memang dia adalah seorang mukmin, dia akan mengatakan qad araftu, iya saya kenal. Tentu siapa dia? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekali lagi, anak tangga penentu benar dan tidaknya ibadah mesti melalui Nabi. Apabila kenal dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di alam kubur, tentu mereka dulunya di dunia sudah beriman kepada Nabi. Itulah yang disebut, mereka akan jawab, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Tetapi juga hadirin, Nabi memiliki sifat-sifat yang tidak dimiliki oleh manusia biasa, walaupun dia adalah manusia. Di antaranya hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada satu kenyataan daripada Abu Dzar Al-Ghifari. Saya baca hadis ini, an Abi Dzar radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, inni la a'lamu akhiru ahli al-jannah dukhulan al-jannah. Demi Allah, saya benar-benar tahu, kata Nabi,
siapa orang terakhir, akhir ahli jannah dukhulan al-jannah, orang yang paling last dimasukkan ke syurga. Demi Allah, saya sesungguhnya kenal dan saya tahu siapa orang terakhir yang akan dimasukkan ke syurga. Nabi kenal siapa dia, bagaimana ciri-cirinya, itu nanti. Maka itu pembahasan malam ini. Saya suka sekali daripada Al-Quran ambil dengan hadis, dari kalimat yang biasa tuan-tuan baca dengan saya, Ar-Rahman Ar-Rahim. Sifat Rahman Rahim Allah begitu hebat sekali, begitu luar biasa sekali. Kemudian rajul, itu Nabi sebut, dia disebut rajul, bukan seorang perempuan. Sekali lagi, orang yang last masuk surga bukan perempuan, tapi dia adalah lelaki. Inilah anak saya betul-betul tahu itu. Tentu apabila Nabi tahu berpandukan dengan wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Konfirm itu. Kemudian rajulun yu'ta bihi yawmal qiyamati fayuqal, seorang lelaki di mana nantinya akan diproses, dimakamahkan di padang yaumul qiyamah di akhir, pada hari kiamat. Fayuqal i'ridu 'alaihi sighara dhunubihi. Arahan Allah kepada malaikat, tentu yang lain sudah masuk syurga. Mana-mana orang ahli la ilaha illallah, sebesar apapun dosanya, akhirnya Allah akan letakkan juga ke syurga ataupun a'raf. A'raf maknanya tempat antara syurga dengan neraka. Itu namanya a'raf. Disebut a'raf sebab kalau ayam di atas dia ada dik dan ada a'raf. Lelaki inilah orang yang paling melas dikeluarkan daripada api neraka dan orang paling melas dimasukkan ke syurga. Kemudian Nabi arahkan malaikat-malaikatnya. Siapa? Tengok, ada malaikat yang ketahuan tugas dan ketahuan namanya. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, itu semua. Tapi ada juga malaikat yang diketahui, dibagi tahu oleh Allah tugasnya, tapi tidak diketahui namanya. Yang paling jelas dalam konteks pemikiran, tidakkah apabila seorang manusia akan dicipta oleh Allah 40 hari pertama macam ini, betul? 40 hari kedua macam ini, 40 hari ketiga, 40 hari ketiga berarti 120 hari, katakan 4 bulan. Tidakkah Allah utus malaikat untuk menentukan? Nah itu kan. Jadi malaikat itu diketahui tugasnya tapi tidak diketahui namanya. Termasuk malaikat ini. I'ridu 'alaihi sighara dhunubihi warfa'u 'anhu kibaraha. Apa kata Allah? Tampakkan dosa dia yang paling kecil. Sepanjang dia hidup dulu, tentu maaf saya dengan tuan-tuan akan terserempak berbuat dosa. Tidak kecil, tidak besar, adalah kecil. Jelas ya? Jadi tuan-tuan dengan saya, tuan-tuan, sealim apapun, sehebat apapun, tak mustahil pernah berbuat dosa kecil ataupun dosa besar. Alhamdulillah. Jadinya lelaki ini diarahkan oleh Allah, Allah arahkan malaikat, tampakkan dosa-dosa kecil dia. Faturadu 'alaihi sigharu dhunubihi. So Allah tampakkan. Bukan hanya malaikat yang menyaksikan, tapi dia sendiri. Fayuqal amilta kada wa kada. So Allah itu dedahkan, adakah betul kamu buat ini? Itu yang dosa kecil. Kemudian wa amilta wa kada. Betulkah kamu dosa kecil yang kami nampakkan sekarang? Sebab rekod ada. Rekod tuan-tuan sama, saya pun juga confirm ada. Dia tidak ada langsung yang terpadam dan tidak ada langsung yang tersembunyi.
faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Betul tak? Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ayat ini adalah ayat yang clear, yang jelas. Kalaupun kita buat yang baik sekecil dzarrah, yang kita akan nampak nanti. Begitu juga sebaliknya. Tidak boleh manusia menutupinya. Sehingga dalam konteks ayat ini, dia tampakkan dosa lelaki itu dosa yang kecil. Dan Allah nak pastikan, betulkah lelaki ini berbuat ataupun tidak? Fayaqul, lelaki ini akan berkata, "Na'am, iya ya Allah." La yastati'u yunkar. Tentunya tidak boleh mengingkari. Sebab catatan dia adalah jelas. Dan tuan-tuan dengan saya akan menerima catatan masing-masing. Dan Al-Quran memberikan redaksi yang baik. Ada orang yang akan menerima dari tangan kanannya, ada orang yang menerima dari tangan kirinya. Dan dalam situasi itu, dalam kitab At-Tadhkirah disebutkan, seluruh manusia akan senyap, termasuk tuan-tuan dengan saya. Inda tatayyuris suhuf, tatkala lembaran-lembaran catatan itu berterbangan. Sama ada orang ini akan menerima daripada tangan kanan atau tangan kiri. Dan orang yang pertama kali akan menerima catatan yang amalannya sedang berterbangan adalah Sayyidina Umar. Tuan-tuan boleh cek dalam kitab karangan Imam Al-Qurtubi. Semua manusia akan senyum. Dan tuan-tuan dengan saya dalam situasi itu akan senyap. Sebab tak tahu adakah akan menerima catatan itu dari tangan kanan ataupun dari tangan kiri. Okey. So, lelaki ini mengiyakan dosa kecil yang mushfiqun min kibari dhulmi an tu'radu alaiha. Fayuqal fa inna laka makana sayyi'atin hasanah. Ternyata yang benar, Allah pun maha adil, maha baik, memandangkan dia sepanjang hayat hidup. Kalaupun dia pernah buat dosa kecil, tentu orang itu pernah juga buat kebaikan. Sehingga dalam konteks hadis, selamatkanlah dirimu daripada api neraka walaupun pernah bersedekah satu biji kurma. Jadi penentu syurga ataupun tidak ada kemungkinan pernah bersedekah sekecil-kecil sedekah. Dan keadilan Allah itu tetap berjalan. Wal waslu yawma idzinil haqq. Maksudnya hari pertimbangan amal mesti terjadi sesiapa saja. Dan seandainya angka 50 kebaikan, kejahatan 49 confirm akan dimasukkan ke syurga. Begitu juga sebaliknya. Tentu lelaki ini pernah juga buat baik. So, apabila kebaikan dia yang dosa kecil diatasi dengan kebaikan, dengan amalan yang baik, Allah mengatakan, fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasanah. So, seimbang. Maknanya dosa kecil ini ditutup sebab kamu sudah berbuat kebaikan. Sehingga ada hadis, wa atbi'is sayyi'atal hasanah. Apabila kamu pernah buat nakal, ikutilah di belakangnya dengan kebaikan. Jadi kalau dalam pakar motivasi senang saja, dia bagi air teh sikit, okey, ataupun kopi sikit bawa. Apabila ditambah air, tambah air, nilai airnya lagi besar, lagi banyak, tentu akan jadi putih. Begitu juga dosa anak Adam. So, lelaki ini gembira sebab dosa-dosa kecil yang dia mengakunya dipadam oleh Allah sebab dia berbuat baik. Jelas? Okey. Memandangkan itu jawaban Allah, so dia nak lagi, wa huwa mushfiqun min kibari dhul atura. Lelaki ini apabila dosa kecil itu ditampakkan dan dia boleh memadam sebab amalan kebaikannya di dunia, dia nak dosa-dosa besar dia ditampakkan. Dia tak nak yang kecil saja, sebab lolos yang kecil dipadam oleh Allah sebab berbuat baik. Yang ini barangkali tuan-tuan boleh fikir dari konteks hadis. Maka itu ada hadis, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, confirm ini. Walaupun dosa-dosa itu tidak dipadam, tapi boleh diatasi dengan kebaikan. Nampak sekali
Kadang-kadang manusia dimuliakan oleh Allah bukan sebab ibadah makhluk, tetapi ibadah ghairu makhluk. Ibadah makhluk maknanya sembahyang, gitu. Ada rukunnya, ada wajibnya, ada syarat. Itu namanya ibadah makhluk. Ramadan itu namanya ibadah makhluk, ada syarat rukunnya. Seperti haji, zakat, itu namanya ibadah makhluk. Ibadah makhluk kita tak boleh lari, wajib kan. Tetapi dia bukan penentu satu-satunya untuk orang itu dimuliakan masuk syurga. Kemungkinan besar daripada ibadah ghairu makhluk. Tuan-tuan boleh cek. Dulu saya agak bingung, betul kata kenyataan yang Nabi sebut? Nabi pernah nampak di syurga Allah seorang lelaki yang bertahan di ranting. Syurga itu. Tuan-tuan boleh cek dalam kitab Riyadhus Shalihin. Kitab itu sangat glamour, itu sangat senang, itu sangat senang dibaca. Rupanya bagaimana Nabi boleh ditampakkan seorang lelaki hanya bertahan di ranting. Ternyata dia apa dia? Dia pernah berjalan dalam satu zuqaq. Dalam bahasa Arab, kalau jalan-jalan kecil namanya zuqaq, jalan kecil. Kalau yang besar itu namanya adalah jalan raya, kalau kita kan, ataupun kita sebut fi tariq, at-tariq. Rupanya betul, apabila Nabi ditampakkan oleh Allah, orang ini berpaut di dahan di surga Allah Subhanahu wa ta'ala dulu dalam masa hidup. Pernah berjalan dalam satu jalan kecil, ternyata ada duri kan, duri kan, benda yang tajam. Dia ambil duri itu dengan ikhlas. Ataupun paku sekarang benda tajam, dia ambil duri atau paku itu atau percikan-percikan apa yang tajam, dia ambil, dia letakkan ke tepi. Ataupun dahan itu yang ada duri dia letakkan ke tepi. Rupanya hadirin, amalan yang menentukan dia dimasukkan ke syurga adalah itu. Rahmat Allah sangat besar. Apa agaknya amalan seorang perempuan yang nakal pada zaman Bani Israel? Saya berpikir dulu hadis ini bukan sahih, ternyata betul sahih. Adakah dia mengeluarkan zakat? Adakah dia i'tikaf? Adakah menunaikan ibadah haji? Tidak. Ternyata confirm, hanya bagi setubuh air kepada anjing yang sedang kehausan. Ini bukan cerita dongeng. Jadi rahmat Allah itu sangat-sangat luar biasa, sangat-sangat itu. Begitu juga dalam lelaki ini. Kalaupun orang terakhir dipindah oleh Allah ke surga sebab nakalnya, bayangkan berapa ribu tahun dia diazab oleh Allah. Walhal akhirat ka'alfi sanatin mimma ta'udun, ka'alfi sanatin mimma, sehari di alam akhirat seakan-akan 1000 tahun kamu di dunia. Tuan-tuan biasa baca ayat ini, agaknya adakah hancur dulu badannya selepas ribuan tahun dilanyang oleh Allah di neraka Allah. Gambaran azab sangat dahsyat. Ya, saya tuan-tuan baca Al-Waqi'ah itu kan ada ayat fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wa la karim. Panasnya udara yang Allah letak dalam neraka Allah, samum, sangat-sangat panas. Dalam neraka Allah ada juga udara sangat-sangat panas. Kalau mungkin waktu saya berada di Arafah itu hari, ya kan sangat panas itu kan. Tuan-tuan mungkin apa di YouTube macam-macam itu kan, jenazah dalam duduk kemudian terbaring dibungkus itu kan, itu kenyataan itu. Saya di tempat itu 51,8 derajat Celcius. Kita saja di sini 37, 36 dalam macam-macam gitu. Panas 51,8 itu. Jutaan manusia semuanya ingin mencari wajah Allah, tapi yang tewas adalah tewas. Sehingga kalau nampak ya mungkin orang sering berapa itu kan, ya mungkin dahsyat itu. Sebab bayangannya yang biasa berhaji, apabila katakan 3-4 juta manusia berkumpul, seandainya 1000 orang meninggal, mustahil askar itu akan peduli. Semua orang terlalu ramai, panas, sangat-sangat panas. Di
Subhanahu wa ta'ala gambarannya fi samum wa hamim. Bukan hanya dibagi udara yang paling panas, tetapi mereka dipaksa untuk minum sebab kepanasan daripada apa? Timah yang paling mendidih, timah yang paling panas. Itulah minuman orang di neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Lelaki ini tentunya sudah mengalaminya. Ya. Adakah mereka dibagi makanan? Jelas. Ayat Al-Quran mengatakan la akiluna min syajarin min zaqqum. Zaqqum. Betul? Ini biasa surat ini dibaca sebab ada sejarahnya kan? Ada sejarahnya, kesimpulannya sesiapa yang ada rezekinya baik baca surah Al-Waqi'ah. Okey. Mereka dibagi makan, tetapi makanannya dia adalah zaqqum. Famali'una minha butun. Sekali makan saja semua isi perut akan terburai hancur mulut, tetapi dia tidak pernah mati. Tentu lelaki ini segalanya sudah merasainya. Dan gambaran azab dalam konteks hadis sahih, tidakkah gambarannya itu seorang lelaki terompahnya saja, terompah yang hanya menyentuh sikit ke dalam neraka Allah, tetapi yali otak dia menggelegar dan panasnya api neraka Allah. La haula wala quwwata. Sehingga Nabi ajar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kalau jamak seorang imam lepas sampai maghrib sunat membaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa ala kulli syai'in qadir. Berapa kali? 10. Lepas sembahyang subuh 10. Kemudian diikuti Allahumma ajirni, kalau seorang Allahumma ajirni minan nar, ya Allah selamatkanlah kami daripada api neraka-Mu ya Allah. Kita di sini, kita dalam ekor, tapi digalakkan untuk doa itu 7 kali. Permintaan kepada Allah supaya diulang-ulang itu. Sebab dahsyatnya itu terlalu dahsyat. Bayangan tak perlu disebut. Ada neraka jahim, neraka kemudian jahannam, neraka lava, neraka saqar, macam-macam itu. Tapi manusia tetap manusia. Ada yang sedar, ada yang tidak sedar. Itu terkurang dengan iman masing-masing. Fir'aun Abu Jahal bukan tak tahu kebenaran risalah yang dibawa oleh para rasul. Dia tahu, tetapi Allah memberikan gambaran lain. Summum bukmun umyun fahum la yaqilun. Jadinya lelaki ini dia nak dosa besar itu ditampakkan. So Allah tampakkan. Tetapi hebatnya rahmat dan rahim Allah, dia pun juga pernah beramal yang boleh memadam dosa-dosa besar dia. Kemudian fayaqul Rabb ya Allah qad amiltu asya la araha huna. Jujur, iya ya Allah, saya dulu juga pernah beramal la araha huna, tetapi saya tidak berfikir apa yang saya amal. Saya pun tak nampak di sini. Apa yang terjadi hadirin? Apabila disebutkan dari konteks hadis orang ini yang terakhir, maka lelaki ini dalam konteks hadis disebutkan yamshi marratan wa yakubbu marratan. Apabila akan dikeluarkan belum keluar, dia berjalan ke hadapan Allah menggunakan kaki. Kadang-kadang dia jatuh, kemudian dia berjalan menggunakan kepala. Ada nantinya orang bangun daripada kubur, betul kan? Dia akan menuju kepada mahsyar. Ada yang boleh menggunakan kaki. Tapi Al-Quran dengan dia ada juga manusia bangkit daripada kubur menuju kepada mahsyar menggunakan kepala. Kepala masih lumayan, dia menggunakan muka, artinya kaki ke atas. Sebab dahsyatnya azab itu baru daripada kubur ke alam masuk pada mahsyar. La haula. Tuan-tuan boleh cek persoalan ini dalam kitab-kitab yang agak sah. Saudara lagi ini apabila dipanggil kadang-kadang boleh jalan jatuh dengan kaki, kadang-kadang dia menggunakan pakai kepala. Hadis ini panjang,
Kemudian wa tasfa'uhu bahwa faidat baja muslifatnya. Dia melalui gempuran api neraka Allah, tapi dia boleh lalu saja. Boleh lalu juga. Apabila dia selamat, dia menoleh ke gempuran api neraka yang begitu dahsyat. Saat dia selamat, dia dipanggil oleh Allah itu. Faqala, apabila dia selamat, Tabarakalladzi najjani minka laqad a'tani Allah syai'an ba'dahan min al-awwalin wal akhirin. Dia merasakan apabila dia selamat lalu dari api neraka yang dahsyat itu, dia ada perasaan Allah telah betul-betul memberi sesuatu nikmat kepada saya yang tidak pernah dibagi dengan orang manusia sejak zaman Nabi Adam dan umat terakhir. Perasaan dia dari nikmatnya, dia boleh lalu daripada laluan api neraka. Boleh paham ni? Okey. Apabila situasi macam itu, faturfa'u lahu syajaratun. Dia merasakan tadi orang seluruh dunia tidak pernah merasa nikmat yang Allah bagi dengan saya sekarang, nikmat ini. Tetapi Allah tiba-tiba Allah angkat, tampakkan kepada lelaki ini satu pokok yang sangat indah, yang sangat cantik sekali. Itu belum lagi di surga tau. So dia ada daya tarik. Fayaqul, ayya ya Allah, adbini min hadhihi asy-syajarah faliastazilla bizilliha wa ashraba min ma'iha. Ya Allah, kami mengadu kepadamu supaya pokok itu didekatkan kepada saya, supaya saya dapat terlihat di bawahnya dan boleh minum air yang keluar daripada pokok itu. Itu permintaannya. Fayaqulullah, Allah kata, ya ibn Adam, wahai anak Adam, la'alli in a'taituka sa'altani ghairah. Seandainya saya bagi permintaan kamu sekarang, kemungkinan kamu akan minta permintaan yang lain. Fayaqul, lelaki itu menjawab, la ya Rabb, tidak ya Allah, saya hanya minta ini saja. Lepas ini saya tak akan minta yang lain. Janji dia dengan Allah, sebab dia nak mendapat setitis naungan daripada pokok yang Allah cipta dan nak minum betapa sedapnya minum air yang keluar daripada pokok itu. Wa yu'ahiduhu an la yasnah. Dia betul-betul janji tak nak minta yang lain itu. Kemudian Tuhan itu kan hebat. So dengan sifat rahmat rahimnya Allah dekatkan pokok itu dan dia rehat sekejap, dapat menikmati nikmatnya berada di bawah pokok itu. Tiba-tiba thumma tunfa'u lahu syajaratun min ahsanil qulub. Allah cipta lagi satu pokok yang jauh lagi cantik, lagi rindang, lagi hebat daripada pokok yang pertama itu. Fayaqul, lelaki ini, ayya wahai Allah, adnini min hadhihi li ashraba min ma'iha wa astadilla bi zilliha la as'aluka ghairaha. Ya Allah, dia lupa. Manusia itu memang macam itu. Baru dia berjanji takkan minta yang lain asalkan dibagi rehat pokok yang pertama. Kemudian dia tak paham rahmat Allah, kuasa Allah sangat besar. So, apabila ditampakkan pokok kedua yang lagi hebat daripada pokok pertama, tanpa sedar dia minta dengan Allah, ya Allah, tolong dekatkan saya ke pokok yang kedua. Okey. Tapi dalam hal ini Allah panggil juga, ya ibn Adam, wahai lelaki. Maksudnya lelaki itu, alam tu'ahidni alla tas'alani ghairah. Tidakkah kamu tahu saya janji apabila kamu dibagi ruang untuk duduk di bawah pokok pertama, kamu tak akan minta yang lain? So Allah mungkin balik. Fayaqul, itu jawab balik, la'alli in adnaituka minha tas'alni ghairaha fayu'ahidu an la yas'alahu ghairaha wa rabbuhu yaqdir. Tapi ingat, Ar-Rahmanir Rahim, sifat Rahman Rahim Allah tetap berjalan 24 jam. Dengan sifat Rahman Rahim Allah pun bagi peluang kepada lelaki ini untuk dekat dan rehat di bawah pokok kedua.
sampai akhirnya ke pokok ketiga. Pokok ketiga ini Allah cipta khas dekat, betul-betul dekat min abwabil jannah, daripada pintu syurga. Sangat-sangat dekat itu. Allah bagi lagi. Tentu lelaki ini nak lagi. Nak rehat pokok ketiga yang Allah cipta dekat syurga. Oh, dari Insya ini, ya Insya Allah nantinya mulai saya sambung. Saya ini kan kena disiplin itu. Jadinya Insya Allah agak panjang hadis ini, dan kekuatan hadis ini sangat hebat sekali. Ini saya berbicara Ar-Rahman Ar-Rahim, sifat Rahman Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesimpulannya nanti selepas kita berjumpa Insya Allah lain masa untuk dikongsi bersama. Tapi kalau tuan-tuan baca di awal, boleh cari kitab Ahwalul Mustafa, dia agak tebal dan sangat menarik sekali. Ada banyak tajuk yang cukup hebat. Yang kedua, ada dua kitab ini yang perlu didengarkan. Ada lagi yang ketiga, kitab Zadul Ma'ad pun juga hebat sekali. Yang ini satu daripada ini, Kaifa Ta'abud, bagaimana cara Nabi berinteraksi. Jadi insyaAllah sampai sini dulu, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur untuk tuan-tuan dengan saya dan dibagi kemuliaan. Kesimpulan hadis ini bahwa betapa pentingnya harapan sebagai insan, sebesar apapun dugaan, Rahman Rahim Allah tetap lebih besar daripada segala-galanya. Dan yang tidak ada istilah putus asa dalam hidup. Sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.